I kindly request both of you to enlighten us by using English language, either English or Hindi, whichever is convenient for you. अभी सेंट्रल पॉलिटिक्स को देख लो, गठबंधन से शुरू हुई थी महागठबंधन, उसके बाद क्या हुए थे, सब अलग अलग कर रहे थे ना। अरविंद केजरीवाल का कहाँ पे स्टंट था, और अभी ममता बनर्जी दीदी कहाँ थे, मायावती दीदी कहाँ थे अभी। तो इन लोगों को सोच के मैंने यही कह रहा हूं कि आज का जवानों ole clear to te chibai leve kule hei tun tuma chuan puti bcl ven chunga pulal do oma kan chief minister ina advisor turatana aruat ka api cha tunin kan meka athule late kan siranga soibel ngai soizui ngai omle kan soizui venga chutiang chon hun kamang don ni hei puti bcl ven chunga hi chief minister ina advisor turatana aruat palizing ngoro tungkar kalta khanin chief minister hianin advisor aruat belia kanda chuakang ne Dr. KC Lalmal Somzola ania assistant professor MZU thiam delama po atheu neu lo viawang tirin theya I aruat belia kan chief minister and advisor tan Dr. KC hi chuwang chon panga kan ti ngai ta advisor panga jinga pakhat puti bcl ven chunga hi entitlement chungchang atekan soisel kha lo viawa mithen khatte atangin ei tun sarkar chau po hi anni lova sarkar masale te po khania advisor to CM kan ti tele board chairman kan ti te hengo hi party ya lung oilo ti taw thlem nan ti lung oi nan man ruwa atan an lo mangani ti te an soidan te ania amai ro chu tun sarkar hian advisor turatan aruat te hi ti taw thlem na ani em ti hi an activity ya mi puiten kan lo en turani ka soi ve thina school chan ma sarkarina ati khan mi puitam train kan soi sel ni kan du lawani ma se sarkarin ati turati tho to si chuan mi puina kan lo ti ve tur chu loin buat sei sarkarin du lo te maila school chan mai ati don tho se chu wang chan engting kan loin buat sayang engting kan lo hlok pui theyang ti zo ka kha mi puitena kan lo ti to turania chutiang chief minister hian advisor turatana aruat mi panga tunai an oma mitam takin soi sel ma sela aruat turin aruat don tho chuwang chon mi puiten enge kan lo ti veng ti lai hi kan ngai to na om turani ti hi kei ka ngai dana nia chuwang chon sarkar sum hi a thloni na luang ral rengem advisor aruat panga te amamo rengem ti hi an activity ya hian mi puiten kan lo en turani ti hi chaneng mai thila kanan soi ani kan enang eng thu nge nei hi tharwak tolwa darkar somni pakhat kalta khania with the honorable union finance minister Nirmala Sitharaman budget session ngai takle hun chep kara course day call appointment min lo pelo maya alawam hle arantia hei puti pcl ven chung hi nevia kan hun rei tak zu tanga vai tong poi thiam ani sap tong po thiama chutiang chu ni a mitam tak ngai dan te po dinga adik po karinga kepon sap tong zuman a in central akhwan vai hau zu biak kwan hindi hi vai tong kan ti mai hi atlang mani antiani chuwang chon puti bcl ven chunga hi atangkai don khopin ka ria ke chuan tuna po hei azu jin satli alo lein ka ria ni thum chung first time ar ho in a training anjane na azukal na athilti thren khatani ka ringota adang poi kan sirange ka soyangan he tharwak to lawa dakar somni pakhat kalta kha ni ma se kan cher thonge voin chalmang tangkai ni te yok planning commission full time member Dr. Arvin Virmani economy senior tak planning commission na principal advisor baka ministry of finance chief economic advisor le international monetary fund lama india ram lo represent ton en hun thol din kan ram ta na mason na lam hoi thuron la in income na kan neya ani zar hen kaini notice minen call to full time member le secretariat lama min vil tu tanen thotan lama hun siam ramin income na hun kan ni le theido na alawam hle arantia kasoyang khan puti bc vai tong do to kina vai tong na tong theya sap tong puna tong theya advisor politics da thataila ani hi chief minister na finance advisor turatana
arwatania arwat fudoning ka sia hindi ka ju soina na chu sap tonga ju soi ai chuan atlang don khoi muna potlang ti hi india ram chunga na chon ti hi karinga ani atangkai don ani ang hi zpm tuna mla hian ani anga vai tonga dak za te hi an om loving ka sia mi tangkai turani ti hi kamu na ni adang kan sia la chinange he po ni khat em wal liam lawa a hlui tu lo turanga yang an chir lenge mla tharten ni thum chung orientation training program parliament lama kan ni nuwa voin chu kan tho pui hlui le ne vilam parliament secretary ta hian mi jam thum panga zet na sang thokan lo ama parliament library alom puina chhun chomin kil puya kalom hle rantia in thala ka ni a hetaron jiang hian hei nevia a thola ya alo tho pui to te parliament secretary ta mi som thum panga zet mai azung walom puina roiten lo bo sei sakani oma hei thil thani kan soi ei zong kan soi fiange college kala graduate hi mi tam tak hianin an ngai sang vak lo amaro zo hlokna tam tak hi kan nei ani keima ni engma ni lo mai la kan zir pui te ka mi hlotling tak tak an lo om ta a khoi office amon lo thoka tin engna emo tangkai na tak hi an lo nei ani chung chu mel thiat na chu adan hi dang ani o hei dan lo anga indu sakna uchok kha ka sei tumani lo amaro chu mel thiat biak le mel thiat lo biak hi ai nang theilo hei chu khovel top thling pun adang lam don chung lova mel thiat na chuan e omzian nei chu ting che jon puti bc po hi parliament secretary ta hian a tho pui luite lo thok nu wala omzian nei karing tlat hei po hian mel thiat lo na mel thiat lo ai chuan mel thiat na chuan thil kha zo soi kuang ti hi arin thei ni chu ting ta chu ani a chu wang kan chief minister hian advisor turatana arwat puti bc ven chunga hi arwat sual don lo in ka sia tin top kan kharange Politics. So what do you want to, signify by this sentence by saying घर का no धोबी का कुत्ता घर का ना घाट का? Can you explain in English? I kindly request both of you to enlighten us by using English language, either English or Hindi, whichever is convenient for you. क्या था ना मैंने धोबी का कुत्ता ना घर का ना घाट का। जो जवानों लोग आजकल का जो है, जो स्टूडेंट्स द यूथ ऑफ टुडेज, मैं ये इन लोगों को समझाना चाहता हूँ कि प्रिंसिपल का मतलब क्या होता है। जब आप फ्यूचर के बारे में जब सोचते हो और कदम उठाते हैं, when he took up the step of his own future, तो प्रॉब्लम क्या होता है कि एक दिन के बाद या दूसरे दिन के बाद या एक हफ्ते के बाद, तो मैं इस घर का हूं कि ना उस घर का हूं, स्पेशली इन पॉलिटिक्स। जब पॉलिटिक्स के बात जब आती है तो अभी देख लो, अभी सेंट्रल पॉलिटिक्स को देख लो, गठबंधन से शुरू हुई थी महागठबंधन, उसके बाद क्या हुए थे, सब अलग अलग कर रहे थे ना। अरविंद केजरीवाल का कहां पे स्टंट था, और अभी ममता बनर्जी दीदी कहां थे, मायावती दीदी कहां थे अभी। तो इन लोगों को सोच के मैंने यही कह रहा हूं कि आज का जवानों यही सोचना चाहिए कि मैं किस प्रिंसिपल पे खड़ा हूं